soruları. Anlatayım. Haydi. Ama senin haberi yok. Kalırsak bu savaşı kaybederiz. Yürü. Haydi. Hocam iyi misin? Gonca. Eyvallah. Alaaddin! Haydi atlar! Osman. Bala. Balam bu ne hal? Bala. Bana bak. Niye? Ah. Osman nedir o? Amacı Osman. Ya. Ama... Valla olur mu öyle kanında boğacağız? Öyle olmaz ana. Hakikaten düşersin ya. Neyim? Ama sahipleri... Hak. Burası ağırdır. Çok kan Babam ölür. Baba. Haydi. devam. En kıy... Osman. Halim'im. Dur. Dur Halime. Bir kerecik kızım. Burada ağlıyorsun. Çok mu acı? çok şükür. Rüya. Eyvallah canım. Şu. Halim.
Karargaha gider. Ülgen. Baba. Ana hatun! Ülgen. Hadi. Halime. Oh. Getir. Doğru. Bilgen abi hele bir yardım. Dur yanca. Yanma yanma. Hey gel. Gel. Sen Serkusay. Bak bu iyi. Öyle. Hadi. Gencer Bey. Ee, Soysuz. Hoş gelmiş. Sana diye. Seni ne bu? Ha. Ben senin canını yol. Ülgen. Ülgen. Koruyamadım. Ver.